Hola, ¿qué tal? Soy Nini Fajardo Céspedes, la abuela Nini, una abuela cuenta cuentos. Y este cuento no es para los más chiquitos, es para más grandes y para grandes también. En esta feria del libro 2020, feria virtual, con ese bichito que nos anda rondando y no nos deja juntarnos. Bueno, esta es una manera de contactarnos y de poder mostrar lo que hacemos y entretenernos un ratito. Este es un recuerdo de mi infancia. Es bueno escribir los cuentos, las cosas que nos pasan durante la infancia. Así pintamos una época que era como testimonio de esa época, las costumbres, las comidas, cómo nos entreteníamos, qué leíamos. Así, cuando nuestros nietos empiezan a leer, o nuestros hijos, sabrán algo de esa época, o cuando ya no estemos nos recordarán de esta forma. Esto no tiene, los cuentos siempre tienen un poquito de realidad y un montón de fantasía. En este no. En este todo fue real. Lo escribí tal cual pasó. Así empiezo. Verano. Descanso bajo la frondosa copa de la guaribay del jardín y otra vez la mágica penumbra me rodea, la que convoca y consigue una cita con la infancia. Penumbra que origina el juego del sol, de la más mínima brisa con las hojas, se proyecta en el piso y ese calidoscopio infinito inmediatamente me transporta al patio de la casa de los nonos. La casa de los nonos, la que ellos levantaron con sus manos, amplia, cálida, solidaria, en la que varios integrantes de 3 generaciones convivíamos cómodamente, en paz, tal como lo permitía nuestra ascendencia siciliana. El patio y la parra. Y afloran los recuerdos y los rituales. Sí, mi infancia transcurrió de ritual en ritual y la preciosa penumbra me permite volver a vivirlos. Parte del ritual, el patio y un diálogo. Faltan 40 centavos para el Tony. ¿Cuánto pones vos? 20, más no tengo, decirle a la Amalia. ¡Qué viva que sos! La Amalia ya puso 50. La reiterada colecta para el Tony. Hablar de colectas supone un objetivo importante, altruista. Esto cándidamente era una vaquita, pero tenía una finalidad fundamental: el Tony. ¿Un niño? ¿Una fundación? No, simplemente una revista. Creo que en su género la más requerida. Revista de historietas, ahora le dicen cómics. Solo la tapa traía colores, el resto blanco, negro y distintos matices de gris que igualmente iluminaban nuestra fantasía. Con mi compañero de andanzas, mi primo Roquito, nos contentábamos con mirar las figuritas. Éramos tan niños que ni siquiera leíamos. Yo, algo mayor, intentaba reconstruir el argumento. Arduo ejercicio. Había que acordarse de lo que había pasado en la edición anterior, puesto que la mayoría de las tiras finalizaba con un continuará, justo cuando el protagonista estaba al borde del precipicio o el villano parecía que concretaba su objetivo.
Algunas historietas captaban nuestra atención más que otras. Serían por sus dibujos claros, despojados. Otras más densas y oscuras mostraban una rudeza que nos asustaba. Había una cuyo protagonista, desgreñado y vestido con un desgastado uniforme de soldado y un capiz que le hacía juego, siempre estaba gritando y tratando de rescatar a alguna infortunada cautiva de los brazos de un indio malo que se escapaba al galope. Esa la pasaba rapidito, sin intentar un posible relato. Los gritos me apabullaban, algo que tampoco le interesaba. Nos deteníamos en las que el héroe volaba y salvaba un larguísimo tren de caerse en un caudaloso río, o rescataba a un niño de entre las llamas de un edificio de muchos pisos, o donde el protagonista capitaneaba una estrambótica nave espacial, recorría la galaxia y visitaba distintos y exóticos planetas. Nos resultaban familiares los muchachos y les sabíamos los nombres, ya que en la serie de matiné de los domingos que pasaba el Cine Belgrano, porque toda esta historia se desarrolla en Las Heras, donde yo pasé mi niñez. Bueno, en los que pasaba el Cine Belgrano, algo parecido veíamos. Como siempre, mejor era el libro, en este caso la revista, que abundaba en detalles técnicos y magnificencia según la visionaria creatividad que el dibujante plasmaba. El precipicio era profundísimo, el tren inmenso, la nave espacial imponente. En cambio, las limitaciones o el presupuesto de la película hacían de la colosal nave un cilindro lleno de remaches, de la sala del capitán una conejera con comando de palancas y manijas, como de juguete el inmenso tren, y tiesa la capa del muchacho que volaba. Años en que los efectos especiales estaban en pañales, casi como nosotros. Por supuesto, nuestra lectura se podía concretar cuando todos los integrantes de la casa ya habían realizado la suya, que además era por orden de importancia del valor monetario desembolsado en la colecta. O sea, el tío Miguel, esposo de la tía Amalia y papá de Roquito, era el primero, y así en orden decreciente hasta llegar al recaudador, el cholo, que por falta de recursos económicos solo aportaba su caminata hasta el kiosco de la plaza y adquiría el precioso ejemplar. El kiosco y la plaza, así, con mayúscula. La plaza Marcos Burgos, abrazada por añosos plátanos y como corresponde un espacio fundacional de su categoría, concentra a su alrededor, además de comercios importantes, la escuela Juan Gregorio de las Heras, la municipalidad y la parroquia. Inicio mi caminata cruzando la calle y en una esquina de aquella época, un enorme edificio de adobes con ventanas ojivales, casa y comercio. Un almacén de ramos generales cuyo propietario era obviamente un turco. Mi memoria vuelve a cruzar la calle y encuentro la heladería, una tienda, la farmacia Levatino, el cine Belgrano, un bar y cuadrando la plaza, las vías del ferrocarril con la pequeña estación del tren. Sigo dando la vuelta y en el ángulo sudeste, frente al registro civil y la policía, se alza como un castillo del país de las maravillas el